Assalamualaikum. Hai semuanya. Welcome back to my channel. Kalau kalian penasaran sama video ini, just keep on watching. Assalamualaikum, halo semuanya. Kali ini aku bakal bikin video tentang Hello Squishy. So, maaf banget aku udah lama gak ngupload video. So, kalau kalian penasaran sama squishy baru aku, just keep on. Aku nge-reviewnya sesuai belinya kapan. Misalkan beli squishy ini tuh paling awal dan sampai squishy paling terakhir. Gak ngerti, ada tulisannya. Yang pertama aku beli squishy monkey. Aku nggak tahu apa namanya. Ini soft banget. Itu kayak gepeng. Ini kayak animal ban atau monkey ban, nggak tahu. Next aku beli squishy Cupid dan aku bakal buka. Push me, tekan aku. Ini di bengkok. Tadi sama aku ketendang nggak sengaja, aku nggak ngeliat. Ini ada ininya. Jadi ini squishy-nya soft banget, wangi lagi. Wanginya apa gitu ya, nggak tahu. Ini aku belinya di Indomaret ya, di deket pasar. Ini Kaman ya? Aku nggak tahu ini. Ya ini Kaman. Jadi kotaknya tuh kayak gini. Ini aku belinya ini yang ini. Ini sama ini. Next aku bakal buka yang ini. Ini juga sama tulisannya kayak yang tadi, dengan beda squishy-nya. Yang ini tuh kayak keras, gak slow gitu, dan bau. Ini buntutnya, ini sih belakangnya. Ini emang kayak kotak doang gitu. Next aku beli squishy kentang goreng atau french fries. Ini aku pas beli tuh kayak, wah ada squishy kentang goreng dari belakang. Pas udah beli, ada ininya. Lucu ya, lucu gitu. Ini mau aku buka biar kelihatan. Dan itu lengket, dengar. Ini aku buka demi kalian. Ini wanginya sama kayak yang monkey. Ini kentang gorengnya, itu jadi lapar gak sih ngeliatnya? Aku bakal cerita karena gara-gara aku nggak ngupload video terus. Pertama, kuotanya kayak kebumbung itu. Kedua, lagi puasa, kayak kan aku ada UKK ya, jadi kayak nggak ada waktu gitu, kayak waktunya tuh buat belajar. Dan sekarang UKK itu udah kelewat, dan besok itu aku libur, tapi hari Jumat tuh latihan jadi dayang-dayang gitu. Tapi kalau bulan puasa ngupload video itu kayak bikin video tuh kayak capek, males gitu. Atau enggak, aku cabe sorry aku ngomongnya balelol, emang kayak gini. Jadi tuh backgroundnya tuh kayak bikin sendiri atau nempelin sendiri, jadi ya males. Next aku beli squishy medium cafe ban, dan ini by Kitty Kreatif. Akhirnya aku punya squishy license. Tapi aku kapok sih beli squishy license ya, karena kalian tahu lah, cuman segini, kayak segini banget gitu kan. Kita kalau Kaman itu bisa beli squishy gede atau banyak yang ininya, tapi ini kan cuma segini. Dan harganya guys, kalau menurut aku ya, ini harganya dan ini belakangnya terbalik nih. Ini by Kitty Kreatif. Jangan lupa pencet biar penasaran. So ini bagian belakangnya. Kita buka. Oh ini ada licensingnya. Nih guys, Kitty Kreatif. Ini squishy-nya. Nanti dan terakhir aku juga mau unboxing. Jangan kasih tahu dulu, nanti aku kasih tahu di terakhir abis Hello Squishy. Ini satu squishy lagi kok.
Ini kalau misalkan dia pencet ada suara. Dan itu kayak metalik gitu guys. I like it. Yang tapi kalau misalkan dia pencet ngerut. Jadi sayang, mau langsung ke squishy lain. Ini squishy yang kayak gini, yang monkey. Tapi aku tuh kayak ngumpulin uang dulu baru beli ini. Jadi kayak terakhir belinya. Ini yang harimau, ini tiger. Ini kayak lucu banget ya, ada kayak blush on-nya. Apa sih, belakangnya polos, tapi aku suka bagian depannya karena mirip kucing guys, dan hidungnya gede banget ya. Next, dan aku mau unboxing kado-kado. Ini aku taruh di sini ya. Ini kado-kadonya ada 1, 2, 3. Juga aku beli ini. Itu kado-kadoan juga, cuman aku udah buka. Jadi ini dia kado-kadoannya. Ada yang ini. Dan aku mau langsung buka yang bola. Ini kata amang-amangnya bola. Ini tulisan BL, itu bola ya, singkatan gitu. Akhirnya tuh ini apaan? So, ini belum pernah aku buka dan masih di hektar. Dapat bolanya, warnanya gini. Pink, biru. Kok di squeeze? Ini ada gantungannya, kayak buat digantung gitu. Ini udah menyon, udah lama agak aku buka. Ini yang ketupat, ini tulisannya ketupat. KP. Ya emang kayak di layar itu kayak kebalik, jadi maaf ya. Nah ini layar depan. Karena aku bikin videonya itu sendiri, nggak di video. Aku bikin ketupat. Ini ketupat atau bantal ya? Aku dapat ketupat yang warna pink dan putih. Dan itu peach, kesukaan aku banget. Ngorok. Aku mau review yang ini. Ini tuh anti gores karena HP-nya itu kayak retak gitu gara-gara goyang Shopee. Tada! Ini yang ini kayak buat packaging squishy gitu. Apaan sih squishy mulu? Nih, ini anti goresnya. Ini buat HP apa sih? Galaxy J5 Pro. HP aku kan. Ini. Memori aku penuh dan aku mau buru-buru buka ini aja. Kalian pusing gak sih ngeliat background aku? Ini tuh kerudung ya. Ini gimana sih bukanya ih? Lucu. Aku dapat squishy ini. Squishy kok squishy sih? Untung nggak blur, ada harganya. Ada, lucu banget, ada boxnya. Ini mau aku buka dulu. Ini mungkin kayak barang bekas, tapi ya nggak apa-apa ya. Kenapa? Oh ini tuh kayak gini. Oh wow, wow. HP apa ini? Ada nomor. Ini casing-casingan ceritanya, kayak buat main-mainan gitu. Ya udah nggak apa-apa kalau misalkan kakak pakai juga. Dan langsung aku membuka yang ini warna oranye.